ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso, uwuawua dödöda tola falukha ita zui moroi ba studio mini Helemo Ministry, ma'owai ndra ama ira ina. Salam holistik. Ira ama ina talifusö, taroma li Lowalangi khöda tehalö moroi ba zura Zinunö faza 113, ngawua 1 irugi 9, ba fatua lö tabaso tahonogö dödöda. He Tua Yesu, So'ayaga ba Lowalangima, be'e khöma wa'ahono dödö, ba fahaö ndra'aga ba botokhi ba dödöma daroma limö. Ba döi Yesu no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Taroma li Lowalangi tehalö moroi ba zura Zinunö 113 ngawua 1 irugi 9, da ubaso khöda daroma li Lowalangi, imane, Haleluya! Mi'anunö, ya'ami enoni Yehowa andrö, misuno döi Zo'aya. Misuno döi Yehowa andrö, i'otarai da'e ba irugi zi lö aetu. I'otarai gatumbukha luo numalö ba gaekhulania, ba nisuno döi Yehowa andrö. Yehowa andrö, ba no salaŵa niha bö'ö fefu, ba italu'i mbanua si yaŵa lakhöminia andrö. Haniha zi fagölögölö khö Lowalangida Yehowa andrö, si dadao ba zalaŵa yaŵa andrö? Ba sangidengide'ö ya'ia, ba wamaigi banua si yaŵa ba danö tou. Samazaŵa si lö töi moroi ba danö, ba samaoso si numana moroi ba dambu. Ena'ö ifataro ba ngai zalaŵa, ba ngai zalaŵa mbanuania andrö. Sangahonogö si lö ono ba omo, si mane ina nono matua somuso tödö. Haleluya. Irugi da'ö daroma li Lowalangi, ira ama ira ina, salam holistik. Omuso dödöda, falukha ita ba ginötö andre. Hadia ginötö ira ama ira ina ba wamondrongo taroma li Lowalangi, hadia ba zi ma'ökhö, ba zi bongi. Ba hiza faduhu dödöma wa ya'ita oi owuawua dödöda. Hadia zowuawua dödöda? Ya'ia me ba ginötö andre lö tebulö tatörötörö tödö, tafatoutou tödö hewisa Lowalangi nisunoda andre. Ba khotbah minggu lalu, ba da'ö i'ombakha'ö hewisa Yehowa andrö, si no amaedola gubalo ia, iröi zi 99, möi i'alui zelungu he ha sageu. Ba da'a ta'ila wa ya'ia andre lö omasi ia samösa ba gotalua nikubaloinia na elungu. Si manö zi ba zi ma'ökhö andre, ba daroma li Lowalangi ba zi no tabaso andre, idugu aboto ba dödöda hewisa Yehowa andre. Hewisa ia ba wangomasi'ö nikubaloinia. Ba daroma li Lowalangi andre ube'e si tobali töinia, ya'ia da'ö Yehowa samazaŵa si lö töi. Yehowa samazaŵa si lö töi. Na tahaogö tabaso daroma li andre ira ama ira ina, ba si föföna, sanura sinunö andre, i'owuawua'ö dödönia ba wa'aboto ba dödönia, wa Yehowa andrö no fondrege zebua. No fondrege zebua, lakhöminia lö si tola, ma lö hadöi su'asu'a, lakhömi Yehowa andrö. Ba ba da'ö wa ifarou dödö, ifarou dödö fefu ndra enoni Lowalangi, hadia niŵa'önia ba da'ö ba ngawua si 1. Haleluya, mi'anunö ya'ami enoni Yehowa andrö. Misuno döi Zo'aya. Fefu genoni Yehowa, ena'ö manunö, owuawua dödö, musuno ia. Hana, börö me ya'ia Lowalangi, lö Lowalangi tanö bö'ö, ha Yehowa. Andrö wa ha khönia so, ma ha ya'ia zinangea musuno, lö tanö bö'ö si tola tasuno. Hewisa lakhömi Yehowa, idunödunö ba da'e, i'otarai gatumbukha luo, numalö ba gaekhula. I'oroi ba gatumbukha numalö ba gaekhula. Ba ena'ö manö nisuno döi Yehowa. Hana? Börö me no omböita dangania fefu da'ö. Ba aefa da'ö, lö su'a-su'a wa'ebua lakhömi Lowalangi. Ba khotbah-khotbah sebelumnya, no pernah ube'e zi tobali gambaran famotokhi ba dödöda, ya'ia da'ö hewisa gulidanö andre, na mufaigi ia ba gomböita danga Lowalangi tanö bö'ö, ba wa'ebolo andrö, ba bahasa Indonesia lebih jelas ya, samudra atau alam raya, angkasa. Lö oroma gulidanö andre. Ba da'ö ta'ila hewisa lakhömi Yehowa, börö ya'ia zamazökhi da'ö fefu. Ya'ia zamazökhi da'ö fefu. Tetapi satu hal yang sangat luar biasa, heŵa'ae ya'ia no sebua lakhömi, razo ia, tetapi hadia nifaluania, ira ama ira ina? Imane ba ngawua si 6 andre, ba sangide-ngide'ö ya'ia. Ba ngawua si 5 mege, haniha zi fagölö-gölö khö Lowalangida Yehowa andrö, si dadao ba zalaŵa yaŵa andrö? Jadi, ini tidak bisa, tidak ada perbandingan. Lö si tola famahela hewisa nasa wa'ebua Lowalangi andrö. Da'ö zi no aboto ba dödö zanura sura zinunö. Lowalangi solakhömi, Lowalangi nisunoni fosumange, ira ama ira ina, hadia zalua? I'ide-ide'ö ia. I'ide-ide'ö ia wada, ba wamaigi banua si yaŵa ba danö tou. Möi ia ba danö, möi ia tobali ia niha, i'ide-ide'ö ia, fagölö ia ba khöda. Hadia gohitö dödönia, da'ö niŵa'önia zi tobali tuho no mege. Yehowa zamazaŵa si lö töi. Na taoge tabaso ba daroma li Lowalangi andre, ba no aboto sibai khö ba dödö zanura sura zinunö. Lö aetu-aetu Lowalangi i'oroma'ö hewisa keberpihakannia ba zi lumana tödö. Lö omasi Lowalangi na so nifakao. Lö omasi Lowalangi na so nihöndrögö. Ba da'ö fariawö ia. Hadia gohitö dödönia? Ifazaŵa ena'ö so döi. Niha si lumana, niha si tosasa, niha si lö töi. Ifazaŵa da'ö Lowalangi. Ifedadao ba zi dadao salaŵa. Dia mengangkat harkat dan martabat. Da ta'ila hewisa Lowalangi. Iraono Gizera'eli me so ira ni'osawuyu. Ba i'ila ira Lowalangi, ifaigi-faigi ba ifendrongo-ndrongo gangandröŵa dödö ndraono Gizera'eli. Irege dania me ikaoni Moze, iŵa'ö, "No irugi dödögu wangandrö-ngandrö mbanuagu. No irugi dödögu wangandrö-ngandrö mbanuagu." Ba ibe'e wamahaö ba ndraono Gizera'eli, me no latörö wa'alumana, me no latörö nifakao, ba hadia niŵa'önia ba da'ö? Ena'ö göi böi lafakao niha. Bahkan ba da'ö ifarou ira ena'ö göi la'omasi'ö niha bö'ö, si fatewu, zi so ba gotaluara. Hana? Börö mege ya'ira no tobali ira si fatewu göi ba mbanua bö'ö. Na da'ö zi lö aetu itörö dödö zanura sura zinunö andre, hewisa wa'omasi Lowalangi andre. Allah yang mulia, i'ide-ide'ö ia. Hadia gohitö dödö? Ba wamazaŵa niha si lumana, ba wamazaŵa niha si tosasa. Ira ama ira ina, so tölu nifazaŵania ba da'a. Sara, ya'ia da'ö, samazaŵa si lö töi. Niha andre tou ba gulidanö, kadang-kadang oi mubagi-bagi. Na laŵa'ö ba bahasa Indonesia, mubagi kasta. So kasta, seakan-akan kasta ulu, dan so kasta paling rendah. So zi ulu, ba so göi niha sato, bahkan so mi si tounia na sawuyu. Me föna da'ö ba khöda ba Danö Niha, oroma sibai khö perbedaan da'ö. So nga'ötö zawuyu, so nga'ötö razo. Ba nga'ötö zawuyu da'a sa'ae, so nga'ötö da'ö nasa tou da'ö nasa nga'ötö mbinu. Hadia da'ö? Bunusö. Tidak ada harga. Mungkin manö lebih berharga hadia ia tanö bö'ö. Mungkin lebih berharga gurifö ba dödö zokhö ya'ia. Dan lö omasi Lowalangi da'ö. Lö omasi Lowalangi na so wamaehu-maehusi. Lö hadöi khönia wamaigi warna kulit. Hadia niha saitö, hadia niha safusi. Haniha niha si lö töi, niha niŵa'ö fondrege wa'alumana. Ifazaŵa da'ö. Berarti ba da'ö ta'ila keberpihakannia. Berpihak ia ba niha si lumana. Ba niha si lö töi, si lö dadaoma, si lö jabatan. Allah berpihak. I'ila, i'alawai'ö. Ba lö hadöi si tebai khönia. Lö hadöi si tola manaha ya'ia. Na ifazaŵa yaŵa niha si lö töi, ifadadao si fagölögölö ba razo tanö bö'ö. Si manö zui föfö da'ö, ba samaoso si numana moroi ba dambu. Isa zi lumana sa'ae. Moroi ba dambu. Ba wa'atosasania. Yehowa ifazaŵa niha si lumana da'a. Da'ö ba asese iŵa'ö toda Yesu, "Mi'aine khögu dozi sonoro, solofo ba serege tödö, ufolombase ami." Asese nasa, na tabaso ba gamabula li si bohou toda Yesu, ifahowu'ö zi lumana. "Ya'ahowu ami si lumana." Ba da'a ta'ila wa Yehowa fa'awö ia, fariawö ia ba niha si lumana, börö i'ila niha si lumana da'a, niha si lö töi, niha si lumana, niha si deide tödö. Itohugö zui aefa da'ö nasa, sambua tö nasa zi fa'awö ia imane, "Sangahonogö si lö ono ba omo, si mane ina nono matua somuso tödö." Niha si lö ono. Fa'awö göi Lowalangi ba da'a. I'ila zi tölu da'a, si lö töi, si lumana, si lö ono, hewisa dödöra andrö. Ba wa'ide-ide dödö. Ba Yehowa Lowalangi fa'awö ia ba da'ö. Luar biasa ira ama ira ina, ta'omusoi'ö dödöda. Lowalangi nisunoda, Lowalangi solakhömi, ba hiza i lö i'agö lakhöminia, iröi lakhöminia, möi ia tou ba gulidanö, hadia da'ö? Ba wamazaŵa si lö töi, ba wamazaŵa si lumana, ba wame'e fa'omuso dödö ba niha si deide tödö. Io ba da'e mege, hulö zi so ono matua. Niha si lö ono, hadia geluahania da'ö? Bahwa ba niha da'ö dania tobali ira sofu töli. Hulö na zi so nononia. Ira ama ina ni'omasi'ö ba khö Zo'aya Yesu Keriso. Hadia gohitö dödö Lowalangi ya'ia da'ö, ba ngawua si 8 oroma khöda. Ena'ö ifataro ba ngai zalaŵa, ba ngai zalaŵa mbanuania. Sangat luar biasa ira ama ira. Itugu aboto ba dödöda, hewisa Lowalangi andrö. I'ila. Ifazaŵa yaŵa niha si lumana. Ba da'a ta'ofu'ö dödöda. Allah yang kita sembah, Lowalangi nisunoda. Allah yang peduli. Ifendrondrongo, i'ila hadia ngarö-ngarö dödö mbanuania. Ba ya'ia, fariawö ia, fa'awö ia, ba niha nihöndrögö, ba niha nihundra-hundra, ba niha niŵa'ö sa'ae lö eluaha. Lö si tebai khö Lowalangi. Ifendrondrongo na mangandrö mbanuania, ifendrondrongo na mangandrö zamati khönia. Ba irege dania, tangania sabölö, zamazaŵa yaŵa. Ya mutolo ita Lowalangi, ba daroma li andre. Mangandrö ita. Saohagölö Yehowa Lowalangima. Wa'ebua dödöu ba fa'omasiu khöma, öbotokhi ba dödöma wa no Lowalangi solomasi ndra'ugö. Lowalangi samazaŵa yaŵa niha si lumana, samazaŵa yaŵa niha si lö töi, same'owuawua dödö niha si lö ono. Örongo wangandröra, örongo wangaröngarö dödöra. Ba ö'ila öfazaŵa ira yaŵa, ba öfodadao ira ba zi dadao razo ba mbanua. Ba da'e ma'ila wa'aboto ba dödöma wa no Lowalangi solomasi ndra'ugö. Wa lö omasi'ö tefakao zi lumana, lö omasi'ö tefakao zi tosasa. Ba ya'ugö öfagölögölösi ndra'ugö Yesu ba niha si lumana andrö. Saohagölö daroma limö. Yaduhu. Si manö daroma li Lowalangi ba ginötö andre, faduhu dödöma ira ama ira ina lö tebulö tefahuwu'ö. Ya falukha ita wa'ohahau dödö Zo'aya Yesu Keriso. Salam holistik.